kanal, kumenta, partilha, bu sabe ma nos é pika dos pika, o resto é buraku família. Antes di kumesa inskreve na kanal, kumenta, partilha i dexa kel likeon pa subi kel ritenson na YouTube. Família, oji nu sen fala sobri kel novu múzika di MC Tranka Fulha família. Sima bu sabe, MC Tranka Fulha kaba i lansa novu son onti. Minis di 2000 familia. Son sta konta ku 30 i tal mil vizualizason na 19 ora. Son ten stadu ta fazi txeu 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 barulhu na ruas i tudu diskoteka, tudu bar, tudu kou familia. Sta fla nhos tanbe ma MC Prego Prego kaba i susta ku kel muzika di MC Tranka Fulha li familia. Kel é novu. Prego Prego dja rispondi MC Tranka Fulha. Mi kel-li nen ka sa ta speraba ma MC Prego Prego sa ben rispondeba MC Tranka na beat família. Sima nhos ten staba ta rikori, MC Prego Prego ku MC Tranka Fulha ten stadu ta briga na redi sosial traves di kartas. Ken ki ta fika kartas na show? Prego prego nton es é un show pa es baraba el ku tranka fulha la nka sabi pa undi nton prego prego fla pa pol primeru na kartas pa po prego pa tranka fulha mas pikinoti pamodi ma el ki artista di momentu si ki tranka fulha fla na video nton el la nton ki tranka fulha ka kurti tranka fulha ben na live fla ma prego prego é invejozu kel kel otu ma ken tenta Pô-l pa baxu, kre pa el fika más pikinoti na kartás, pa el fika más grandi, nton, ma la ki bifi kumesa. Bu sai ma rapás kaba di pô pas i es lansa un múzika djuntu ki txoma Dos Patron i mi N speraba ma kes kel amizadi la ta kontinuá más. Má so kel amizadi la ka kontinua, kada vês más sa ta da txeu ki fala na redi sosial. Kel kuza li tene txeu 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 ki ben da inda. N ta poi kel vídiu ta pasa i nhos ta odja kuzê ki MC Preu Preu fla sobri múzika di MC Tranga Fulha mi di 2000. Você ntende? É un kuza pur altu ki ten stadu ta fika i família. N ta spera ma nhos tudu família, nhos ta da like, nhos ta da like, nhos ta da like, nhos ta subscreve na kel vídiu li pamodi kel vídiu li é mutu inportanti. Kada bes. Prego prego fla ma sta moda ma sta moda son di kel mos malgos ma son di MC tranka fulha ma sta malgos família é kela ki MC prego prego pon vídeo na stories ta fla ma son di MC tranka fulha sta malgos kela é osmar punga MC salve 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 família família bo ki tene algun loja algun produto algun sena bu kre divulga li na canal Algun múzika, algun videoclipe, algun un kualker kuza família nu ta divulga li na kanal basta bu entra en kontaktu ku nos na Facebook so bu bai la na YouTube la na Facebook la na YouTube bu ta atxa Facebook la o Instagram bu ta bu ta sigi i bu ta bai la bu ta manda mensajen nu ta entra en kontaktu si bu kre sabe mas sobri nos kanal si bu kre sabe mas sobri nos projetu ki nu ten stadu ta pripara li. Bu entra en kontaktu ku nos, bu sabe pa nu ten un projetu já já ta ben, N ta promete ma en brevi, di li un mes a dos mes, nu ta poi kel projetu na rua, nu sta ta trabadja manenti fokadu família. Ken ki kre patrosina-nu, kre djuda-nu a konkista kel obijetivu li, é so entra en kontaktu ku nos, da-nu kel help, da-nu kel mural, nu ta divulga tudu site, tudu produtu, tudu loja, tudu tudu kartaz di show, tudu atividadi, basta nhos fidja ku Pun MC, nhos sabe ma Pun MC nunka ka ta resepsiona. Dja nu sta la prep so visita kanal bu txeka vizualizason ki ta start su na kanal ok su papi su papi nu txeka inscreve kumenta dexa kel like pamo nos é pika dos pika o resto é buraku fui fui salve salve pa tudu nhos.